We often. Wel, bore da, bawb. Yn dda gweld y sgrin yn llawn. Rydyn yn ffodus iawn, Bethel, fod gyda ni aelodau sy'n medru cynnal oedfa. Ac un o'r rheini yw Alun, Alun Jones. Mae Alun yn ffyddlon iawn fel ei cyndeidiau o'i flaen, sydd wedi bod yn amlwg iawn yn hanes Bethel ar hyd y blynyddoedd. Croeso hefyd i Lola, sydd yn cymeryd rhan gyda Alun. Drosolch i chi. Diolch am y croeso, Eric. A chroeso i bawb sydd wedi ymuno eto i oedfa yng Nghymru aelodau Bethel Parc-y-rhos. Y tro diwethaf wnaethon ni'n dau sôn am gariad. Y cariad personol, cariad yng gilydd, ein cydwladwyr, a chariad Duw tuag ato'n ni. Ein sylwadau bore yma fydd ar greadigaeth Duw. Gawn ni gyd weddio. O dad, rhodforwn di am dy holl ddoniau. Mae'r hael a'r glaw sy'n bywio cae, ac am y coed a'r meisydd. Mae blodau a'r adar, a mae fonydd a'r môr. Mae bryniau a'r dyffrynoedd, a mae goniant y ffyrfafen. Ymlygaid i weled ac iechyd i fwynhau, gorfaledda popeth o'm hamgylch. Par i ni nai orfoleddu a rhoi ni galonau diolchgar. Amen. Fel aelod o gymdeithas Edward Llwyd sydd yn ymddiddori yn un natur, eitha mati i chwilio Beibl a llunio cyfres fechan ar fyd natur y Beibl. Gan dechrau heddiw drwy sôn am berlysiau a spaces a persawr. Fi ni'n mynd i ddechrau trwy darllen penod gyntaf o llyfr Genesis, adnodau 1 i 3 ar 10. Yn y dechreuad creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. Roedd y ddaear yn aflinaidd a gwag, ac roedd tywyllwch arwyneb y dyfnder, ac ysbryd Duw yn ymsymud arwyneb y dyfroedd. A dywedodd Duw, byddai'n goleuni, a bu goleuni. Gwelodd Duw fod y goleuni yn dda, a gwahoddodd Duw y goleuni oddi wrth y tywyllwch. Galwodd Duw y goleuni yn ddydd, a'r tywyllwch yn nos. A bu hwyr a bu bore y dydd cyntaf. Yna dywedodd Duw byddai'r ffurfafen yng nghanol y dyfroedd, yn gwahanu dyfroedd oddi wrth ddyfroedd. A gwnaeth Duw y ffurfafen, a gwahanodd y dyfroedd o dani oddi wrth y dyfroedd i'w chlawddi. A bu felly, galwodd Duw y ffurfafen yn nefoedd, a bu hwyr a bu bore yr ail ddydd. Yna dywedodd Duw, casglen ynghyd y dyfroedd dan y nefoedd i un lle, ac ymddangosed tir sych. A bu felly, galwodd Duw y tir sych yn ddaear, a chronfa'r dyfroedd yn foroedd. A gwelodd Duw bod hyn yn dda. Dywedodd Duw, dyged y ddaear dyfiant, llusiau yn dwy'n had, a choed ir ar y ddaear
yn dwy'n ffrwyth, a had yn ddo yn ôl ei rywog eithau. A bydd allu. Dygodd y ddeiar dyfiant, llysiau yn dwy'n had yn ôl ei rywogaeth, a choed yn dwy'n ffrwyth a had yn ddo, yn ôl ei rywog eithau. A gwelodd Duw bod hyn yn dda. A bu hwyr, a bu bore y trydydd dydd. I ni'n mynd sôn nawr am gwahanol berlysau a spaces ac yn y blaen sydd yn y Beibl. A ni'n dechrau gyda mint. Doi gofnod am fint ceir yn y Beibl, sef yn efengylau Matthew a Luc. Y ddau yn sôn am Iesu yn cyhyddo'r ysgrifenyddion a'r Phariseiad. Fel un mae cofnod Matthew penod 23 a adnod 23 yn darllen. Gwaech wy ysgrifenyddion a Phariseiaid, ragrythwyr, oherwydd yr ydych yn talu y degwm o fintus ac anis a chiwmin. Ond gadawsoch heibio bethau trymion y gyfraith, cyfiawnder, trigaredd a ffyddlondeb. Yr union bethau y dylatsech ofalu amdanynt, ef adael heibio'r lleill. Mae mint neu mentha yn perthyn i deulu lanica sy'n dod yn cynnwys 20 o rywogaethau. Un o berlysiau mwyaf poblogaidd ei ddefnyddio yn ffres wedi sychu neu fel olew. Yn dda gyda'r cogydd, hefyd alergerddau. Pastanedd, hufen ia ac yn y blaen. Yn cynnwys fitamau, potasiwm, magnesiwm, calsiwm a haearn. Mae yn tyfu mewn pridd neu ar ddŵr. Mae chydig bach o hanes y mynd i ni. Cywmin. Mae cywmin yn ymdangos yn llyfr Eseia a Efengyl Mathew, fel yr ydych wedi clywed. Efraim yn cael cyfarwyddyd fel hyn yn llyfr Eseia, penod 28, adnodau 24 i 28. A mae Lola yn mynd i ddarllen y pedair adnod yma i ni. Ydy'r sawl sy'n aredig, yn aredig drwy'r amser heb hau. Ydy yn troi'r tir a'i lyfni'n fibaidd. Ar ôl ei lefelu, ond nid ydy'n en, gwasgaru, ffenigl a hadau cwmyn. Ond nid ydy'n hau, gwenith mewn les, haif yn ei le a sbelt yn ei wely. Ei fyw sy'n ei fysgu. Mae'n dysgu'r ffordd iawn iddo. Dydy ffenigl, fe mae'n cael ei fyrnu gyda sled, na cwmyn gyda olwyn trôl. Mae'n ffenigl yn cael ei guro hefo ffon, a cwmyn gyda gwialen. Diolch, Lola. Planigin o deulu parsli yn unedigol o'r dwyrain canol, ond erbyn hyn yn tyddu'n helaeth yn India a China. Mae hadau sych y cwmyn yn cael ei falu yn bowdwr ac un o spaces bowdwr curry. Mae 30,000 tynnell yn cael ei gynhyrchu yn flynyddol.
y border bach. Gydag ymyl troed ffordd gil, a rannau'r arf yn fwy, roedd gan fy mam ei border bach o flodau perthyr plwyf. Gwleifin bach gan hwn a hon yn awr ac yn y man, fel yna'n ddigon syml y daith, yr eden fach yw ran. A rhyw ffodd byddai lyc bob tro, ni o'n i ddim pa ham, ond teirau nad na fetho ddim, a blanof llaw fy mam. Blodau syml bobl dlawd, oeddynt bron bob un, a'r llysiau gwirfiol berchyd am, eu lles yn fwy na'i llun. Dacw nhw y lili fach, mint a theim a mwsg, y safri bach a lafant pêr a llwnt o fosg yn hwsg. Dwy neu dair briallen ffil a daffodil byd siwr, a'r cyfan yn y border bach yn nofa rhyw hen o'r. Dyna nhw'r gwerinau li, heb un yn gwaedu iall, a gwylais wenyn gerfi'r plas ym mlodau'r border bach. O belter byd rwy'n dod o hyd yw gweld dan hael a glyff, a blyw un bron fy cael pwy dydd, heb genad yn ei plif. Hyn estion gwyllt o fant y llew, a dirmyg lond ei wen. Sut gwyfar hyn troesefwr hi fod mam yn mynd yn hen. Ni, diolch, Lola. Coriander. Ceir hanes ym hwn yn llyfr Exodus, penod 16, adnod 31. Yn llyfr Numeri, penod 11, adnod 7. Mae'r adnodau yn y ddau lyfr yn disgrifio y manna fel coriander. Dyma y cofnod yn Exodus. Rhoddodd ti Israel yr enw manna arno. Roedd fel had coriander, a'i flas fel ar fladen wedi'i wneud o fel. Dwydodd Moses, dyma wrth mynodd yr arglwydd. Llanwch omer ohono i'w gadw ar gyfer y cenedlaethau a ddaw, er mwyn iddynt weld y bara ar oes i chwi i'w fwyta yn yr anialwch, pan dygais chwi allan o wlad yr aifft. Mae omer yn buser sydd yn dal 3/4. Coriander, un o berysau hynaf y ddaear. Hefyd cael hanes am Hippocrates, yr athronydd Groegaidd yn ei ddefnyddio fel ffiseg neu foddion. Erbyn hyn, mae cogyddion Bethel yn ei defnyddio mewn bwydydd ar ffurf hadau a ffawdwr. Gwendewch ar eiriau yma. Yr arglwydd yn rhoi cyfarwyddi i Moses sut i wneud olew yn eneinio. Mae Lola ni darllen Exodus i ni, adnodau 22 i 26. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Moses, cymer y pelysiau gorau, 5 kilogram a hanner o fyr. Hanner hynny, sef 2 kilogram a 3/4 o cinnamon melys, yr un faint o sbeisiau pêr, a 5 kilogram a hanner o bowdr casia, a defnyddio bysedd safonol y cysegr i bwyso'r rain. Hefyd, 4 litr o olew olewydd. Mae'n rhaid ni gael ei defnyddio i wneud olew yn eneinio cysegredig. Cymysgedd persawrus wedi'n wneud gan arbenigwr
yn ei grefft o wneud persawr. Diolch o na. Isop. Mae Moses yn cael cyfarwyddi i ddefnyddio isop ar gyfer glynhau tŷ o afiechyd a llygredd. Derllenwch llyfr Leviticus penod 14 ac yn Salmau penod 51. Dafydd yn dweud wrth y proffwyd, pura fi ac isop fel y byddaf lân. Golch fi fel byddaf y wynach na geira. Ac mae'r pedwar yr engil yn sôn am yr arglwydd Iesu ar y groes ac isop yn cael ei ddefnyddio. Darllen Ioan penod 19 adnod 29. Roedd llestr ar lawr yno yn llawn o win sur, a dyma hwn dodi y swg wedi ei lenwi a'r gwyn yma ar ddarn o isop, y godi a dewyr fysau. Yna wedi iddo gymryd y gwyn, dwedodd Iesu, gorff henwyd. Ie, isop a ddefnyddiwyd wrth y groes yn cael ei ddefnyddio mewn pot piwri heddiw, ac yn ddefnyddio gyda garddwyr gadw pili pala gwyn o fresych. Dyna gipolwg ar y perlysiau ac yn y blaen yn y Beibl. Gweddion. Anwyl arglwydd, diolch am y perlysiau bach a gawn. Mae lles i wendid ym mhob un, a balm i wella doli'r dyn. Amen. Tan y tro nesaf byddwn yn sôn rhagor am greadigaeth Duw, darllenwch am Alois, planhigyn sydd yn cynhyrchu glid pereraglaidd a defnyddio i bereroglu dillad. Oed i ni gyd edrych ar ôl yr ymgylchfyd a diolch am greadigaeth arbennig iawn. Ie, ni yw'r planwyr a'r dyfyr hawyr, ond Duw yw'r rhoddwr y tyfiant. Amen. I orffen, gwn ni wedi gyda'n gilydd, gras ein harglwydd. Gras ein harglwydd, Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a bydda gyda chwi o'r. Amen. Cynhyrchwyd yr oedfa gyda help y Beibl Cymraeg newydd, beibl.net. Munegau'r ysgrythyrol oedd yn yn tŷ ni yn Parc-y-rhos. Y weddi allan o mil o weddiau Dwedda Parchedwin Lewis, gyda diolch hefyd i Lola a Dylan. Cadwch yn ddiogel. Diolch Alun am dy wasanaeth ac i Lola am ei cyfraniad hithau hefyd. Rhai cwrdiadau gyda ni, thefnos i heddi, neu wythnos i heddi bydd pwyllgor da ni am 10 o gloch, ond thefnos i heddi disgwylir gwasanaeth yng ngofal Lowry Jones. Pethefnos i heddi am 10 o gloch y bore, ond bydd y pwyllgor y capel yn cwrdd bore sy'n nesaf am 10.